mi tobang phat mang thei louvin, boina tampi toh a ahilouleh, itobang phat mang thei lou mi tampi um jongle, chulai insunga Master Lunminthang, itupau, chapau, ama pen kum khat alhinna, insung miten maicham ahin doh nauva, boi hahsatna um le la, pite, pute, anu le pate tol ho jouse hung kikhop khom thei uva, hitobang maicham chu hung hat thei uva, damna eipeh uva Pa Pathen amasapen in thangvah in um hen lang. Tuni Master Lunminthang Baite kum khat lhinna kipana maicham, aphat 1:30 PM, amun Beben Cottage, Jamsei Road, Molnom. Kin thempu Reverend Runpulen Baite, Pastor, Imphal Gambi EMP. Lungset le ngailut dim jing. Khat nung, i tau, i tau, ka damnau Pakai le Pathen. Nei lungset nei ngailut nau kidang tah nei chan uva. Pakai leiset boina hahsatna tamtah nung le, hiche ho toh ong le tah nei khen uva. Tunia, hiche muna Pakai, keihon hiche naocha Lunminthang Pakai apen ni nikho mang na dinga program te ho kan gon gel nauva Pakai, nangman phatthei neiboh uvin hiche program te ho mang thei dingin phat pha neipeh in, kakon na min upi sang tah kan thua ahi. Min choi a ni e, ka Pathen ka Lempa, nitin in kin mil zo ponge. Pakai min ngei loupi tah chu, vahchoi jing dia lom thangvah dia lom tah ahi. Loupi pen Pakai leng chungnung, na loupi nahi bei hinte, a khusoh jong ta hoi ahi poi. O Pakai, thilsem jouse chunga vaihom, ijakai bol thei Pathen, tonsot geiya vaihom, na lenggam loupi na le, na thahatna na themte, tonsot geiya. Even amasan ka kipah na min ka tua ni hi, Pathen. Hijeh chun eiho hi ipi ti ham, birthday kiti ho le hi, ana kihet thei hi in, ei khang hin. Ahin tu hi i vet nai le, birthday pen nikho kiti hi, achi jep le, achi jep nai le, tu hin i um dan hi ahi hen. Ei jong birthday in kibol lou, i sin i pen nikho jong ana kihet ahi. Tu hin i vet nai le, pen nikho kibol ho jong hi, khantou ding in chate ho ding jong aphan, insunga kisem phatna tia nailou ti jong Pathen hetna jong hin, Pathen koma vangchan ti jong hin, amaho dinga vangchan jong khat ahi, isi ta ahi lang khat na. Hitin le, tua function neo ta hai jong le, iti program va, nilou chin jong, ka sa dinga, ni phat na ma, iti, asunga kipa thu kan phong kit u ahi. Chuong chun la kati bang man, khosunga nute ho, pate ho nahi un, chule, ilanga, sah le lhanga, pi le pute ho, nute ho nahi un, abonchauvin, keiho kinan hung jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kan phong kit u ahi. Chun, ta isei bang uvin, tupa Minpu chu ama puma hi athum channa vang um tan. Lunminloi ahin, chule Lungmang ahin, Lunminthang ahin, ama athum channa ahin. Ahin, itu mong mong chu aum nahi. Insunga dingin, tai ti ha. Itu aum nahi. Ama hi tuna hitabanga pi nikho, ahilou le ama aphinna hi, hung hinna, pi nikho kipana, kibol maicham, isi, ho hi ka vet nai le ka kipah e. Hichun ama, ipi ti ham, Mai mu kha lou, ahilou ipi ti ham, thil chun ko kisa hin. Tun i ve na, i pu i pa na se, i pu phat hi lungngai na, lungset na jong, akinei chu mi ti vang, akihe. Tilin mai kimu lou chun ko kisan tun mai kimu lou. I ti ro a jong le na. Ipi ham i lung hi, i pu mai chu kilou nom, kilou nom. Hile, tuten amasa, jeje ma hin, ama hung kipah kop sen he bang khat a. Tuni sung la hung kiman le. Hitabang mang ding jong kiti. Hitabang te ho hi mang thei ding jong kiti. Um ding jong kiti. Ipi ham, i lhun ding jong chu hung thei lou ding jong kiti le. Ahin Pathen lungset in hitabang in kan ti ko in, tuni pon hitabang. Ipi ham, chate ho, chate ho, cha hin. Ti nikho, ahilou le, birthday nikho mang thei a phat te ho hi in, i mu thei ho. Hitabang sei thei, ahilou le, gel thei a, lung, i gel thei uva, lung, ipi ham, kipah lou ding, insung a kipah thei a, i mu thei ho, i kal a kai le. Phat masa hitabang ti gel lou, i kal a kai le. Ka kipah, hichun, amasa hitabang, i ti ho, i kal a kai le. Amani la lo be ti ti mai. Ka dammo, a ti mang lai ta ni, a ti lai ta ni. Ka dammo lai ta, ka la kam lai ta. Ai le, phu nga ka chiu le, nang nung ke din, kiti ni a ti kin le, ka dammo lai ta kin, sa ka tha pe pe, sa ka de ta he. Ya chu din dong le ka ti ta, chu ka lai na he. Ya chu chu hung lo din ka te, hung te te ka ti le. Nang chu kana kit in. Tu la hung lou da ka mai ta. Ai le, isin. He pa, nung lou thei lou le. Ati ni po ne le. Chang ka chang ni nung sin ka te. Ni lom lom mang nang ni chung ai ti ai pa. Sia ka ti nga lu king nga ta ka tin kau ngam ni le. Pathen, Pathen ya lin. Kong da min. King ka ma. Tu yin ka ko. Ya tu ma ni nau ba e ko hi. Number ba hi, alunggel kahe. Telkhong te hi, Christmas kah in, le, Lunthang jong, Pathen hung tin, Pathen hung tin, atohna, ale, sina, Apon in man Pathen, Mi tamtah hi tabang, mi pu mang thei lou in um ve tun in la. Tunia, ta naosen, apu ne ve wa se kin to lo se ka ve. Kipa ma ma. Ni na to. Kihou ni bu na. Jala e mun le pa ni ni. Leitol, kai ti kin, atu te hin na lungset an kit lai ma tong pa pa ti na tong le. Ki ko mo lo ki si lo ki na le. Lungthang te ho. Dei la nga nga jong apu te ho, ama nga jong apu te ho, tu ni na mo le ta sa te le. Apu hi adam te hin. Alu te pa jong. Naosen ni jong. Loi ni jong, mo te nga jong kipa ti nin. Naosen hin ma, hin ya. Ang kikhom jouse, galam ni te ho. Apa te ho, kei dinga ka nao te ho, jong, ahung kal thul le cho jouse, ka kipa behseh na he jong. Thusei thei jong ka hi pon kipa thu tam khat cha hang na sei nga da ka hung din na hi in. Pathen in jong che va phatthei eiboh peh in tin, amin a hung jouse damsel hung tin. Amasa in, hitabang phat hoi phat pha, tuni program hin gon te ho, eilolhinsah u. Amasapen in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Insung mite langa konin, kanu le kapa jong ahin sei tan, ipi ti ding ham, kipah behseh ham ti ding ham, ahilou le, ipi ham. Gal a trauma, alunggel han chu umdan lai ham kei, hi in kipah nam tah in sei hon in, ahijongle, ipi ham. Akipana hon chu ahin phondoh han hi in tin, kei jong, chang khat chang ni chule, houlimna toh Pathen in ingailutna ho chule, nao, ipi ham, birthday chungchanga, khat le ni kipa thu kaphon nom in, Chumasang chun, insung mite langa konin, kipa thilpeh neokhat kanei nom uvin, kahin gong uvin. Hichu hi kahin nei ding, kahin nei chai chai le, neokhat kin kipa thu kahin sei ding hin tin. Apu le api, apu hung in tin. Lunghel jong um in, i khulanga tabang pastor pa, khulang to jong kilou in na, lungset jong um in. Dei chom a, ama hi kahin, insung miten kahin dei lhan u hin. Ama jong program a hung pang in, hijeh chun insung miten kipa vetsahna in. Neokhat, kipa thilpeh kahin pe nom uvin, ka u den, ding ka in chun pastor pu. Chi kapa in. Kipa sang in. Power on. Bluetooth mode. Hello, hello. Chu, pastor pa langa kona kahin bol u hin tin. Chule, abanin, neokhat kipa thilpeh kahin go nom kit uvin. Tuni a, program a lolhin sah a, la ihung sahpeh u, nungah Chingboi kahin tipna bangin, ahung in hijeh chun, amaho jong, insung mite in, envelope khat, envelope jong hi maithei, asunga umlou maithei hin. Hiche a jou khat le, lungset tah a kipa thilpeh, naosen kipa, pen kipa pen na jal a kahin peh u hin tin, ama jong hung ding lou in tin. Chu hi, api toh kipa tah kipa min tin. Aban la, tuni hi, avang jao thei tapon nei jongle, abon chikei hin kong katin. Puipa ham khat ma le, apute ho hi kavat le, ajo a kapan jong ahin seitan. Tuni hi, kin akikonpi lou le, ajo khat le kilap lal kha ham. Ama jong hi hai thi thu hin gari a ka pu thu kit ahin. Nilhah le khun a kui ba dei man umlou a keiho hi ka liu na kha kan kibol doh kit dong khe hin. Hijeh a chu kui pam khat photo beh group in kilau ten. Ol le ka khunung le nani um talou jong le keiho lim beh nani kita vi e ta ya. Ai ta ka pu doh thu sa langa pa vang ka jou tapoi. Ama hi themkhat ka sei ma hospital hung doh na jong nai le lai hi jin. Ani hethem u hitin tu in. Achang chang in hin kou talouvin, nui, apute ho, tile, kapate ho, hin pe masang katin, tu amasapen in apu, kapa hung doh in tin, chule, kapa neo, kapa hung o, aban le, he kapa ngam, hoilang um ta. Hin kou doh vo. Thei tapon, aman, ei jong le, galam gamlha hita in, ama chan hi, ahung thei tapon jong le tu hin, apute ho thum adam. Pathen kathangvah jing e, jingkha ni pi. Nu le pa hung kidang thei, nu le pa pi ki. Nu le kapa jong damsel hun in tin. Sotah na hem ding hun hi. Apu achate ho hoi tah kilen hun ding. Atu tu na ni nu nu ni. Amen. Tale, Pathen in dam nei pin, natohna jong i pin na. Chung langa mi ho sa le pin. Pathen thu hi jong le, Mi thangpi le pu hi, mi lang pha i hon in. Ei loi tun, ni ko jong na kihelou hin, ite hon jong helou, ei jong kihelou, ite ho koma, i noi pa koma, ipi ni a peng kahim, ipi le, ipi kum a peng kahim, ipi nikho a peng kahim, iti jong le. I lai mol pum ka lho, na ka lho kum a tu peng nahi tu. Keiho jouse hin ka het behseh u hin. Tun Pathen jal in khantou lunghel in. Chate ho jong apen na u, nikho kihet tauvin. Tute ho jong ahung he, ahet tauvin. Chule aloupi, naote ni na damsel hen. Insung mite, apate, anute ho jong damsel hen ti in kitan tin. Kei jong apu te bana damsel uvin lang, apa neo, apa len, khotung mite ho. Khulanga kona khotung AM pu jong Pathen lungsetna in, sina jong atuh in damsel a, ahilouva, seivon, seivon damsel a nung atuh in. Khosung mite toh nakimuto uva, keiho toh nakimuto uva. Pathen thangvah don lungmong hen, kaga. Ka board uva kahung lut u ahin ka u, ka houpu toh, Lele ni pa toh. Gomang, adam in, chujeh a chu, JJ te, Chuchung AM, Gomang, apu te a chu, na wa. Ung ding, ung ding, ung ding bol e. Ichan uvin, phat pha chu Pathen chu, phat pha chu Pathen ana kahin pe in, ijah thei nau chu na. Psalm 127, chang 3 ana sim doh ute. Psalm 127, chang 3. Venchate hi Pakai a kon gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahi e. Abana kasim be utin. Psalm 144, chang 12. Kachateu gollhang ho chu thingphung kikhen hihsel dong uhen. Kachateu numei ho chu leng inpi sahna dia kijong in ningkhom ho tabang hen. Ajona dingin nikho kikhih dan khat. Chuteng le, hilai a hi, nati lou ding tia, anu apa thungai chapang tamlou tina ta. Tia, akikaidoh le, ipi ham, anu apa nei langa, dimset a koi. Amaho dinga bol ding um tilou. Khatvei nam min heta song kasem le hala le, ipi ham nam ngailu le, amaho dinga hi, ipi ham bol theina changa la tam ta chu. Na veng len tah tah song gil lang ka koi lou a le, kihou lang hi tah, thoi lang tah tah, apa nu in mang kit a koi chate ho hi. Bol theina le nei behseh talou, mi le mi soh behseh talou. Na, amaho tam hi atam, tam hi ta chu. Power out. Bluetooth mode. Chi do ho boi ta hi, thungai tam ta do boi ti na hi chu. Ani chi bang hin ka si, hi tin ko a hi. Abol thei ngan be, chapang ho hi alam u hom le. Ken hiche thu kan sei la. Ol ol in, achate ho ani kikoi. Ani kikoi. Na, ani kikoi. Ka gel a kiphat lam lo. Ahin ka Pathen thu isei nauva hi. Bai pha ka ve, sanga hi, akhut ka sei pa hi. Tunia hi, hiche Bible chang isim doh nauva kona. La, la, sei den pa hin la lam. Hiche Bible chang isim doh nauva. Akhatna a chu, hiche nao kiti hi, nao, cha kiti hi, lou thupi pen ahi, Pathen a kona ahi. Na, in jo in la na kasei bang chun, numei naobu Pathen in phatthei boh lou hen lang le, jinei jong le phachom lou le. Hia chu numei naobu chu Pathen phatthei boh a, hiche a kona chu tua, chapa melhoi tah, tupa melhoi tah imu ahi. Hiche Pathen a kona ahi ti amani jong agel doh bana chu, hiche tabang a hi, Pathen loupina pum mo, iti ani lo na hi, Pathen jong lunglhai ding katahsan na. Hia chu Pathen a goulu pen pa ichin pau hi, isuhmil lou diu chu phan ta, hiche goulu hi a le, ei chu tahsa leiset a anu le pa kihong le, Pathen in mopohna eipeh e. Kalung alin le chapang veng lou be, hu lou be, se minu bang aboi na. Min chapang kichep na hilou lou a bol a, kei chu le kanop lou be na. Kachate mi khat an el kham a, jong ui an jong le kei vang kadin pe. Kicha ding a din ngam ngai na, in chung jong le. Hilou hi ta hung kibol na ho, ahilou hung kibol na ho hi, adih poi ti ding na me. Ama vang o behseh, ti ho hi a na, o behseh. Kei ta chu me, kita ta bol ta ta ti ho ta bang a, kibol ho hi. Ti ti chu pa hi a, Pathen thu toh kitoh a hi, i kho kha ding ti hi, athupi pen ahi. Ani na a, ei neipi la nam. Pathen na boh a, Laigil gam a sapi ni chi chapa, tupa, Lunminthang ama hi. Nangman tin kum khat nahin kho kha a, kum khat lhitna, tin nikho kahin lop thei jing kipa um kasa in phat sapi in hallelujah tin, namin loupi tah kathangvah ahi. Pakai Pathen, Job lekhabu a nangman asei bangin, mihem hi ahin nikho simtoh sa ahin, nikho khat jeng jong aval a ahin lou nangman nave in ati. Tuni a kum khat in hun sa ai Pathen nangma nahi ti hi kahe uvin tin jong loupi cha nangma kahin pe u ahi. Tuni Lunminthang kum khat ahung lhun na kilhon a, O Pathen, aman imacha hetna nei nahih jong Pakai, Lhagao Theng Pathen nangman achunga nahin tong a, nangma ginna, nangma ngailutna, ahina bang tah a anei theina dingin Pakai Pathen nangman mo in nakhut a kahin sah ahi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Minthang. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the Lord bless you. May the good God bless you. May the good God bless you, Minthang. May the good God bless you. Happy long life to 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 you, Minthang. Happy long life to you. Loupina le jana dimset vana um ka Pa u ka Pathen, na mi lungset le na mi khatona, na chate ho chung lha. Tuni nikho jong ka Pathen, hiche tupa Lunminthang birthday nikho mang thei a phat phat nei peh uva, tua jong chai thei a ka um jing kipah na min kahin thangvah u ahi. Hing jing ka Pathen, tua jong hing kahiuvin. Leiset ka Pathen, hei da jong peh uva, ani ka hing si hon. Kingailutna le kilungsetna kanei thei uva, damtheina phattheina kanei theina diuvin. Na chate kanei ding koi kadon ding kon nangman damna nei peh in phattheina nei peh ta. Na panpina ngaicha hi ana chu, i huhhing ka Pakai Jesu na mina kahung tao uve. Amen. No Ching Baite. Pangvelun. Tui na mo heo, imi hon han. Imi hon han. Me thame lu nang ya nong mo. Na pa mi sa. Kau lo den. Tui na mo mi. Tui, tui. Tui de nga me ta ne. Tua hi bu thu pat suna chu salad sip pat. Tua hi bu ka thu pat. As me chu tui bo ya. Hai na chu ki to ta. Ala ko. Chila ngai mi nan lai la. La phala bo ki chai tam ka tin. Je je. Hane ne ta. Hane ne ro ya nu. Hane ne bo. Asa. Hey, tawo, tawo, tawo. Parin ha ha de hai ba de ko. Christmas dai ke wa ding ahi. Hello, hello, hello pau. Chimbo nang la na cha ni ha. Touna ko hol mo. Touna kichai kam ta. Soyo. Oya, bai oya pu. Oya pu, ona pu. Nang ni ipi sa na kison ham a? Vohsa. Vohsa. Nga na kiso hon lou. Tui na me chu.